И он её просто поднял, поставил. Четыре. Ну что, синий? Победу одержал Потапов Чисто техническую победу одержал Тейпов Максим. Кяхта. Приготовиться 80 килограмм. Ангаров Андрей, счёт 7, отзыв оттуда, счёт 10. Вызывается Бородин Юрий, Талитуев Аюша.